Guys, matapang na labuyo. Nalalabanan yung kamanukan. Isang ganda yung kanya, pitit-pitit niya po. Puting-puti. Guys, guys, ang labuyo. Lumalaban siya guys. Ganda oh. Labuyo at kamanukan. Guys, may upa din guys na labuyo din, dalawa. Nandyan, tapos dito din. Dalawa din sa isa din sa labuyo din. Guys, dun guys, may labuyo din dun. Guys, labuyo din. Guys, ganda guys, halos labuyo guys. Laman niya. Guys, matapang guys, gusto nyo guys, labuyo. Labuyo guys.